Гал араион Егры аӡиас амшын иахьалало инаркны, Қырҭтәыла аганахьала Аԥсны аҳәынҭқарратә ҳәаа аура 160 километр ыҟоуп. Иара нҵәоит сакьантәи ашьхақәа рҟны Урыстәыла аҳәааҿы. Уажәы Аԥсни Қырҭтәылеи рҳәааҿы аҭагылазаашьа уаанӡа иаҿырԥшны уахәаԥшуазар, еиҳа иҭышәынтәалоуп. Иахьа ҩ-тәылак рыбжьара аҳәааҿы аҭагылазаашьа ҭынчроуп, аԥсуа аҳәаахьчара знапы иану аструктурақәеи аурыс погрануправление реицусурала даара иҭынчроуп. Шьҭа абар хәышықәса инацны иҵуеит, иҿыцу ак ҟамлеижьҭеи, ашәарҭадара иаҵанакуа аусқәа рганахьала, ауаа ҭынч уахынлаз-ҽынлаз иахьырҭаху ицартә, иахьырҭаху иаартә имшәаӡакәа иҟоуп. Ақырҭуа массатә информациа амаҵзура ахархәагақәа Аԥснытәи Урыстәылатәи аҳәаахьчаҩцәа уаанӡатәи аиқәышаҳаҭрақәа еилаганы анџьныртә хырӷәӷәарҭақәа дыргылоит ҳәа ирыҩуа иашаӡам. Иҟалаз уиоуп, Қырҭтәылантәи арахә аҳәаа иахысны Гал араион ашҟа ииасуеит. Иҟоуп арантәи уахь аҳәразы ианцогьы. Аҳәаахьчаҩцәа урҭ ахьиасуа аҭыԥқәа рҿы иажәыз анџьныртә хырӷәӷәарҭақәа ҿыцны рыҟаҵара иалагеит. Ақырҭцәа рганахьала иаҳҳәозар, шьҭа 27 шықәса еиҳауп адунеи зегьы амца ижьаны абра иҟоу ҳаҩныҵҟа Аԥсны, иахьыԥшым Аԥсны аҩныҵҟа иҟоу аситуациа аҭынчра аилагара иашьҭоуп. Убри иазкуп абри ҿыц иҳәоу аусгьы. Аинженертә сооружениақәа ҳәа шәызҿу иҿыцу акы ҟаҵаӡам, иажәыз аиҭаԥсахра мацароуп аус ицо, иара убригьы аҳәынҭқар закәан ишану еиԥш иҟоуп зегьы. Зыла аартны аиаша збарц зҭаху ибартә иҟоуп, ара акагь шеилагам. Егры аӡиас ахықәала аҳәаахьчаҩцәа рмаҵзуратә уалԥшьақәа нарыгӡоит анаҳҳәо, уи иаанагаӡом шьаҿацыԥхьаӡа дара гылоуп ҳәа. Аҳәааҿ иҟоуп арбагақәа, аӡәы азин имамкәа уи дахысыр узырбо. Иазгәаҭатәуп убасгьы, аҩаша инаркны ареспубликаҿ иалагалаз акарантин Гал араион аҟны ишырԥсыҽу. Уи иабзоураны ҩымзи бжаки раахыс Қырҭтәыла иҟаз Гал араион аҿы инхо Аԥсны атәылауаҩ шәҟәы, мамзаргьы анхара азин шрымоу еилзыркаауа ашәҟәы змоу рышьҭахьҟа ахынҳәра иалагеит. Мышкала аҳәынҭқарратә ҳәаа иахысит 150-ҩык инарыцны, ахаша шьыбжьонынӡа Галҟа ииасхьан 50-ҩык. Иҳәатәуп дара рызегьы аҳақьымцәа ишгәарҭо ачымазара ҿкы рцәа иалоу-иаламу ашьақәыргыларазы, анаҩс аҩныҟа ирышьҭуеит даҽа ҩымчыбжьа аҩны адәылҵра азин рымамкәа. Егьирахь, Аԥснынтәи Қырҭтәылаҟа ауааԥсыра рцара аанкылоуп, иара убасгьы иаанкылоуп Гал инымхо ауааԥсыра Аԥсныҟа раашьҭра. Џьара аӡәы игәамбзиара иахҟьаны аҽыхәышәтәра ҳәа Қырҭтәылаҟа дцозар доурышьҭуеит, уи азы ишьақәыргылоу ашәҟәқәа зегьы ицзар. Егрытәи ацҳа хадала ауаа раашьҭра аҿҳәара аамҭалатәуп рҳәеит Аԥснынтәи аҳәаахьчаҩцәа, ари азҵаара азы даҽа қәҵарак хыхьынтәи инарышьҭаанӡа. Даур Инаԥшьба, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра.